Assalamualaikum, Hai semuanya, jumpa lagi di channelnya aku Ningsi Kangoshi. Di video kali ini aku mau berbagi resep saus untuk salad buah yang enak dan tidak bikin enek sama sekali. Dan ini manisnya juga pas ya. Ini simple banget buatnya, tanpa harus dimasak dan tinggal dicemplung-cemplung aja. Nah yang penasaran gimana cara aku membuat, tonton videonya hingga selesai, jangan di skip skip ya. Oke, untuk langkah pertama, siapkan wadah. Masukkan sebanyak 500 gram mayones. Di sini aku gunakan Maestro, untuk merek lain disesuaikan aja ya, teman-teman. Selanjutnya tuang sebanyak 2 botol Cimori rasa leci setara dengan 480 ml. Atau teman-teman boleh menggunakan rasa original ya. 240 ml susu evaporasi. dan 100 ml susu kental manis. Lanjut kita aduk hingga semua bahan ini tercampur merata. Nah, ini udah jadi ya teman-teman saus saladnya. Sangat simpel bukan? Bahan-bahannya tinggal dicemplung-cemplung aja. Nah, ini teksturnya masih agak cair gitu. Agar lebih kental lagi, ini bisa kita simpan ke dalam kulkas kurang lebih 3 jam atau semalaman. Nah, karena udah nggak sabar, pengen icip-icip saus saladnya, ini aku simpan 1 jam aja di dalam kulkas. Nah, ini teksturnya belum terlalu kental, ya, teman-teman. Ini eh, agak kental, tapi nggak sekental jika disimpan ke dalam kulkas semalaman, ya. Nah, ini siap kita gunakan, langsung aja kita tuang ke dalam potongan buah seperti ini. Jika teman-teman pengen jual, bisa dikemas dalam cup ukuran 200 ml atau disesuaikan aja nah setelah itu baru kita tuang sausnya ke dalam cup ya dan untuk ketahanannya sendiri bisa bertahan hingga satu mingguan di dalam kulkas dengan wadah tertutup ya seperti ini ini adalah saus salad andalan aku banget karena udah 4 tahun aku gunakan buatnya sangat simpel rasanya juga enak tidak bikin enak sama sekali creamy dan tahan lama pokoknya ini recommended banget Dicoba ya resepnya di rumah. Sekian video hari ini, semoga bermanfaat. Terima kasih yang sudah menonton, dan sampai ketemu di video selanjutnya.